buatc mbuo. Yie faaux taux jiex zorng yaac mv buatc. Naaiv wuom njang hlo gorngv ga'naaiv. Zouv jienv naaiv mangc gaax. O, douz hiaangx gorx. Zornv deix laapc liuc ga'naaiv ndaang hietv jienv. Ih hnoi naaiv nyutc jorm nyei. Mienh muoz, nyei hnoi duqv mbiungc wuov, mienh muoz doic mienh camv haaix dauh yaac buonv duqv mbopv nyei lorqc. Saau ga'ndiev lomc, mv buatc mbopv liuz cuotv daaih gan jienv naaiv jauv mingh dangh mangc gaax. Ninh saau ndiev lomc mv buatc mbopv ov. Ih hnoi mingh haaix ndau, ndiangx ndapv jauv nzengc, taux deix dorngx buatc maaih deix gemh nor, guaih saau gaax ndau maaih mbopv nyei fai mv maaih. Ndiangx ndapv jauv nzengc haih mingh ih hnoi. Mingh haaix diuh jauv yaac ndiangx hlo gau ndapv jienv jauv jiex mv duqv. Liuz taux deix dorngx buatc maaih deix dien gemh, maaih deix gemh ndau naaiv nor, guaih saau jienv gan ndau jauv-lui mingh gaax, se ndiev gaax buatc maaih mbopv nyei fai. Gan jienv naaiv jauv-lui saau jienv mingh, buatc mbopv fai mv buatc. Ih hnoi naaiv nyutc jorm nyei. Mienh muoz, nyei hnoi duqv mbiungc wuov, mienh muoz doic mienh camv haaix dauh yaac buonv duqv mbopv nyei lorqc. Haih ih hnoi mbuo seix daaih mangc gaax nor, daaih taux daaih kungx bouh deix ndiangx-jangv hov, ndiangx ndapv jauv daaih kungx bouh deix ndiangx hnangv, daaih maiv ziouc buonv mbopv, lorz zungv buatc mbopv buonv. Haaix ndau mingh mv duqv aqv. Ndiangx faix deix se bouh duqv nyei, maaih i buo diuh nor nauv daaih, mv zeiz siux lamh mbaengc cie hlang aqv, ndiangx hlo cung mingh jiex mv duqv. Jiex duqv nor nzunc aqv. Ndau maaih deix gemh naaiv saau dangh ndau deix dorngx gaax duqv buonv fai mv duqv. Zormv tangx hiuv yietc dauh mbopv. Mv buatc naaiv nor zoux laih naaiv. Ih hnoi naaiv yietc dauh yaac mv duqv loh, naaiv mangc naaiv eix leiz. Ih hnoi nzunc daaih ga'sie duqv dauh. Ih nzunc naaiv gengh yietc dauh yaac mv duqv, dauh bueiv duqv dauh nyei hnoi nzunc aqv. Mv nzunc naaiv ninh yaac mv duqv, yaac mv duqv loh, yietc dauh mv duqv. Naaiv wuom njang hlo gorngv ga'naaiv. Wuom njang hlo nyei naaiv wuom njang. Wuom njang yaac hlo, jauv yaac go. Saax gan jienv naaiv, zungv ngaanc bung gan deix jauv-lui mingh mv baac gaux duqv mingh oc naaiv. Mingh liuz ziangh aanx nyei mv baac mingh mv dorngx. Aengx saax gan jienv naaiv mingh, cuotv jauv-kuv bung mangc gaax. Saau ga'ndiev, ndiev horngz kouv haic cuotv daaih gan jienv diuh jauv-lui daaih. Ih zanc deix jauv naaiv ndiev jauv-kuv ndiangx nauv ndapv ndiev jauv daaih mv duqv. Nyei hnoi borngz mv baan domh nziaaux naaiv, ndau wuov nziaaux ba'laqc seix haic, ndau buonc ndiangx ndapv ndiev jauv. Cie dingh ndiev liuz yangh jauv, gan ndau jauv-lueiz naaiv daaih. Mv buatc mbopv hnangv, torngx hitv nor mv buatc dauh. Saau jienv mingh mangc gaax. Haaix ndau haaix saau nyei mv buatc, deix dorngx maaih gem maaih ndiangx yaauc lorqc. Gorngv domh nziaaux buonc ndiangx nauv ndapv jienv hlo gau ziex diuh nyei daaih mv duqv loh. Saau jienv mingh koi buatc maaih mbopv nyei fai. Saau taux naaiv daaih bueiv, yaac daaih taux naaiv daaih. Buatc mbopv bueiv, yie faaux taux jiex zorng yaac mv buatc. Daaih bueiv, daaih duqv henv lorqc mba'hnoi. Daauh dangh nor ninh mv henv maiv qaqv, mv baac ih zanc ninh daaih biei biaa nzunc lomc liuz zanc ninh henv naaiv. Haaix ndau mingh duqv nzengc naaiv dauh bueiv naaiv. Nyiex jienv backpack taux naaiv daaih ni. Taux naaiv ndaam nyei cong ganh nyei jauv. Mbopv, buatc mbopv. Bueiv, kouv daaih hitv dangh kuonx, hitv dangh kuonx maanc mingh. Lorz mbopv nor caux yiem dauh bueiv daaih taux hitv, daaih taux hitv nor mv buatc. Bueiv mueic mbopv ov, jiex haaix daaih ndiangx ndapv jauv nzengc, domh ndiangx daaih hlo gorx jiex mv duqv. Naaiv hiuv si haic zouv, zouv naaiv mbuonv nyanc nyanc nor. Zouv naaiv mbuonv diuh nyanc. Jiex haaix ndiangx ndapv jauv nzengc, haih zoux henv loh, ih hnoi mienh muoz-doic. Mingh haaix yaac mingh mv duqv, mingh caav bung yaac ndiangx ndapv mi'aqv, daaih mv bung yaac ndapv mi'aqv. Taux naaiv hnyouv sie naaiv lungh aanx naaiv zouv, zouv naaiv mbuonv nyanc dangh. Zouv naaiv mbuonv diuh nyanc dangh liuz aengx mangc gaax hnangv nor zoux loh. Taux naaiv lomh ndiev gemh ndiev naaiv mienh muoz-doic, zouv naaiv nyungc ga'naaiv mbuonv nyanc nor haiz kuv nyei orqc. Gorngv mbuo yiem ndiev biauv ndiev laangz nor mienh mv nangc nyanc laaix, mienh mv nangc nyanc nyungc ga'naaiv. Taux naaiv lomh ndiev nor, zouv daaih jorm nyei, dongh norm ziangh hoc nyei nyanc kuv nyei oc mienh muoz. Zouv daaih jorm nyei kuv nyei, nyanc duqv jiex nyei lorqc. Yaac zoux nyei aengx gauh siepv deix. Zouv yaac gauh siepv deix, gauh hungh hec. Gueiv ndaic njien-youh zueiz jienv dorn. Mv nzunc naaiv aengx daaih zouv jienv naaiv mangc gaax. Ov, douz hiaangx gau. Zorqv deix laapc liuc ga'naaiv ndaang hietv jienv. Cingx daaih maaih mueiz. Deix naaiv mbuo heuc laapc liuc nor. Deix naaiv hmei, hmei ndaang oc, naaiv ndaang hoz naaiv. Deix naaiv laapc liuc. Fanh ziu. Lorz mv duqv mbopv niaa, ih hnoi buov. Ndau lorz mv buatc mbopv. Gomv jienv liuz nzunc zuov ninh mbuoqc aqv. Zeiv naaiv bueiv, zeiv naaiv. Naaiv lorngx jienv. Yienv nyei naaiv, nongc yienv. Yienv nzormc. Caux nzoih yienv caux nzormc naaiv yaauc naaiv mienh muoz mbuo. Mv deic-bung naaiv longc nyungc yienv hnangv oc, longc liuz nzuonx mingh guangc la'fapv tongv liuz ziangx mi'aqv. Nyungc naaiv ninh mv zuqc nzaaux. Porqv deix mv deix laapc liuc njiec mingh. Zorpc deix mv deix gauh kuv deix mv bei. Deix naaiv haac ziu. Deix naaiv nzauv, jienv deix nzauv. Jaa wuom camv daaih maiv nzauv. Duqv ndorpc hnangv naaic dangh njangx ndiev mi'aqv buov. Ndiev mi'aqv bung naaic kamx ndo nyei, nyiemz nyei zoux mv horpc haaix ndortv ndiev. Mv dauh bueiv ceix daaih ga'henv deix mba'hnoi. Ninh daaih daauh nzunc naaiv ga'sie nziangx zuqc naaiv. Ndiangx-nyangv deix dien hnangv daaih haiz nquaetc mbapc naaiv king hnangv aqv. Daaih ninh daaih ga'henv nyei maaih naaiv dongh naaiv. Saau lomc naaiv gengh tengx duqv zoux duqv ndie henv haic oc. Naamh zuoqc loh, zuov jienv nzuonx naamh zuoqc. Mbopv yaac mv buatc. Ndiev janx-laangz naaic weih mv buatc loh bueiv haic naaic. Ndiev janx nyei dorngx naaic deix naaic buatc mv baac funx mv buatc nyei. Dih naaiv lomc mv deix daaih maanc funx hnangv bueiv, ndiev laangz naaic mbuo mv funx oc. Zuqc zuoqc loh, bueiv nzauh zuoqc mbuo nyanc loh. Deix fanh ziu naaiv, naaiv mbiaatc daic wuov deix ziu. Naaiv fanh ziu. Deix hnaangx, mienh muoz-doic aac, caux wuov nyanc loh, aax hnaangx loh, yie mbuo Yie daaih saau lomc nor daaih taux naaiv daaih ndau mingh haaix ndau ndiangx ndapv jauv nzengc. Ih hnoi mingh haaix diuh jauv ndiangx yaac ndapv nzengc nor daaih saau gau loz-aanx taux naaiv nor, zouv naaiv mbuo wuov mbuonv daaih nyanc aqv. Daaih gau, yietc daaih mbopv yaac mv buatc oc. Mbopv yaac mv buatc, buatc i guanh norqc jiex yaac zoux mv hingh ndaix nzengc aqv. Naaiv wuov zouv naaiv mbuonv naaiv nyanc mienh muoz-doic aac, caux mbuo nyanc loz-aanx hnaangx oc naaiv. Kuv haic, daaih gemh daaih lomh ndiev naaiv hnangv nor nyanc aqv mienh muoz. Hnangv nor zoux hnangv nor nyanc aqv. Naaiv buov, ndamv, ndamv, deix naaic ndau wuov dungz orv. O, kuv haic nor maaih dungz orv. Nyanc lorqc. Ndamv deix fanh ziu hietv jienv gauh maaih mueiz. Naaiv nyanc fanh ziu buov. An jienv deix nyei, mbiaatc nyei mbuo. Njien-youh suv, zueiz jienv don norm nor njien-youh haic. Deix mbopv naaic jiex haaix ndau, mbuo gan ndau mv baac. Kuv haic. Yaac lomc naaiv zouv daaih jorm naaiv kuv nyei. Mbopv maah, mbopv ndau.